Я ассаламу алейкум достар, сіздермен бірге мен Нони. Бүгін бізде хит болып жатқан ойын TikTok'ta, Instagram'da, YouTube'da барлық жерде бүкіл стримерлер, ютуберлер осы ойынды ойнап жатыр. Бүгін бізде осы ойынды ойнайтын боламыз. Видеоға лайктарыңды басыңдар. Тек қана алға деген ойын. Бұл былайша айтқанда скилл тест. Біз GTA 5 онлайнда скилл тестті көлікпен өтетін болсақ, бұл жерде жаяу өтеміз. Играть-ті басайық. Міне достар, бізде мына ойын Only Up деп аталатын ойын, тек алға деп аталады. Ема, төбеге қараңдар достар. Бүгін аспанға шығатын боламыз. Яғни біз аспанға қарай шыға беретін боламыз. Қаншалықты жоғарыға дейін шыға аламыз, соны бүгін көретін боламыз. Достар, видеоға лайктарыңды басыңдар. Бірінші қадамдарымызды бастайық. Бізде аударма тек ағылшын тілінде ма? Старт дейді. Типа, ана жерден баста деп тұр ма? Мәссаған, біз ауладан бастайды екенбіз достар. Қарапайым жерден. Хоп. Так, баллондар мен. О, өзі мініп кетеді екен да үстіне. Мына жерден мінеміз ғой, ә? Мынау кім мынау? Қатып қалған робот па, немене біле? Так, бірінші қадамымызды осылай бастайды екенбіз достар. Ема. Так, төбеге қарай біз жүреміз. А, өзі мініп кете ма былай? Плаппар. А, былай бұрсаң өзі мініп кетеді екен да? Қызық екен бір түрлі. Так, маған үйрену керек мына неге, управлениеге. Е, мін. Байқа, құлап кетпе. Так, шифтті бассақ біз қатты жүгіреді екенбіз. Аха. Мына жаққа мінеміз ғой, ә? Аха. Ема, біз кәдімгідей. Ей, не болып кетті ана жерде? Так, бізде С деген камераны ауыстырады. Бір түрлі екен. Так, және де 1 мен 2-ні басқан кезде бізде камера өзгереді. Қарапайым өзіміздің камерамызбен жүре берейік жоғары қарай. Скилл тест, достар, өте керемет ойын. Бізге, яғни сендерге ұнайтын нәрсе скилл тест деген. Барлықтарың білесіңдер, біз скилл тестті ана жақта бір тәтеміз отыр ғой баласымен. Қаншама скилл тест өттік, енді бұл ойын бізге сәл оңайырақ болады деген ойдамын. Уже міне биік жерге шықтым достар. Мә, күн сәулесі қақшиып тұр ғой мына жерде. Скилл тестте бізде опыт бар, сондықтан бұл ойын бізге сәл оңайырақ болады деген ойдамын. Скилл тест ойнамаған адамдарға қарағанда. О, бізде музыка қосылып жатыр ғой. Немене музыка мынау? Так, мына жаққа барамыз ба? Хоп. Бірінші, типа музыка болған кезде бірінші чекпойнтты алды деген сөз ба, или қалай? Sometimes it's hard to choose the right path. Бізде сөйлеп жатыр мына қыз. Так, төбеге шығамыз. Мә, уже биіктеміз, биіктеміз, бірақ басқа үйлер бар әлі биіктегі орналасқан. Мына жаққа шығамыз. Мәссаған, бізде ең қиындардың, ең қиын нәрселердің барлығы алда. Достар, біз көреміз бұл ойынды, біз видеода өте алмайтын болсақ, бұйырса стрим жасаймыз ба осы ойыннан. Комментарийге жазып кетіңдер өздеріңнің пікірлеріңді. Так, мына жақпен жүгіруге де болады, мына жақпен баруға да болады да. Мен мына жақпен барайын. Мына жақпен барамыз. Хоп. Мінеміз. Бізде қиын нәрселер уже басталып жатыр достар. Ең бастысы видеоға лайктарыңды басыңдар. Мәссаған, мына жерден түсіп кетсең обидно ғой, ә? Мына жерден түсіп кетсең обидно. Так, жай жүретін қайсы деді? А, міне былай, былай, былай. Так, мышканы бассаң жай жүреді екен, ә? Ема. Ана күн мешат етіп жатыр маған. Күн қашан жоғарыға кетеді екен? Так. Мхм, маған жоғарыға бару керек, ол үшін мә, мына жақпен ғана барамыз ба не? Ар жақта баратын жер бар ма? Так, анақта ғой жол. А, жоқ, міне мына жермен баруға болады екен. Хоп, түсеміз. Так, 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 так. Мына жаққа секіре аламын ба? Хоп. О. Да? Осылай ғой. Аха, иә, иә. Осы жақпен баруға болатын сияқты. Бара берейік.
Bara beremiz. Hoba. Hop. Деп шамыз мына жақтан. Так, мына жақта бізде спираль бар екен. Айналатын жоғарға. GTA 5'te biz көлік пен мінетін едік осындай жерлерде. Мына жерде жаяу. Мына жерде тез жүгіруге болмайды. Жүгіретін болса құлап кететін сияқтымыз. Сондықтан мен рисковать етпей жай жүріп баратын достар. Мен басында мынандай напряженный жерлер бар ше, ең басында. Ал әрі қарата не болатынын мен елестете алмай отырмын ше. Шашымыз ағарып, қанымыз қайнап, бұчыт болатын сияқтымыз ғой мына ойында. There is something strange going on with this. Так, қыз сөйлеп атыр. Қыз сөйлеп атыр деген сөз. Демек, чекпойнтты алдық деген сөз бе, или қалай? Мәс саған астыға қараңдар достар. Хоба. Мінеміз мына жақтан. Мына жаққа мінеміз. Так. Эй, байқа, байқа. Так, мына жақтан жүгіреміз. О! Кровать. Эй, ема, тоқта, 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 тоқта. Анау секіріп жіберетін нәрсе ма не? Секіріп мүмкін кетейін ба достар? Қалай қарайсыңдар? Ема, бірақ құлап кетсең жосқы ғой да. Сондықтан мына жақпен мініп алайын. Так. Папа. Мына жаққа барамыз. Рисковать етпей ақ қояйын. Так, метро дейді. Мына жақпен шығамыз ғой. Мына жақта не бар? Көріп қайтайықшы кәне. Бұл жақта әшейін не ғой е? Станция типа метро. Бізде скилл тест басталып жатыр міне. Хоп. А, өзі жабысып қалады екен, короче, секірген кезде. Құлап қаламын деп уайымдамақ қойған уайымдамай-ақ қойсақ болады. Мына ойынды ойнаймыз деп қазақша сөйлей алмай қалдық қой. Так. Келесі жаққа қарамыз. Мынаның үстінде ештеңе жоқ. Да, ну, мына жіппен барамыз ба? Ема. Так, мынаумен барамыз ғой да. А чё? Құлап кеттім достар. Ана жіппен бармаймыз ба? Мәссаған қатты секірмегенім жақсы болды ана жіпке ше. Мына жіпке мүмкін көреш кәне. Хоп. Жоқ, жоқ, жоқ! Керемет, керемет достар, бізде керемет басталды. Кереметтің барлығы бас... Ема, неге мүмкін кеттім бірден секіріп. Көріндер ма? Кереметтің бәрі бізде басталды достар, ана жіпке мінуге болмайды вообще. А, мен тупой екенмін ғой. Мына жақпен бару керек шығар міне. Уф. Құлап кетуге сәл қалды ғой. Міне, мына жақпен шығар. Мына жаққа секіре аламын ба? Так, ағаш. Бұл ағаштың не қатысы бар? Енді қалай барам енді? Артқа. Ема, мына жақтан қалай қайтам артқа? Не қасы секірем ба? Ема, мына жақтан құлап кеткенімде бұтшыт болатынмын мен. Так. Демек. Мен тупой екенмін ғой да, мына жақта жол тұр ғой міне. Міне темір тұр ғой міне. Не қып шайып отырмын? Так, осы жерде жол тұр екен бізде. А, наумен барамыз ба? А, ема. Так. Бұл жоғарыға қарай жүре ма негізі? Сырғанап кетіп баратыр ғой әйтеуір.
Мә, ана жақта башна близнецы ма? Нью-Йорктағы? Әне, ана екеу башна близнецы ма? Соған ұқсайды екен. Ойбай, ой, тай, тай! Уйема! Ой, тай, тай, тай! Шайма! Достар, ойын багавать етті. Короче, мен уақытты замедлять еттім да, мышкамен. Замедленный режим бар на жерде. Сүйтіп мә, құлап кетуге сәл қалды ғой. На жерде не? А. Уф. Не, мына давление қалады ғой мына ойын адамды, я? Так, әзірге кетіп баратын төбеге. Так. Түсіп қалу керек па на жерде? Жоқ, кетіп баратыр. Кетіп бара жатырмыз. Қайда бұрылады екен? Так. Сосын. Так, секіріп міне ма не қа? Ема базы жоқ. Изи ғой мынау мен кете берсең, е? Изи бүкіл жерді өтіп баратын ғой. Мен ана башня близнецы ғой, Нью-Йоркта бая құлаған. 2001 жыл. Так, мынау мен біраз жерге жетіп қалдық қой, ема. Ну, осымен жүру керек қой, а, по идее, әдейі істеп қойған ғой, осымен жүріңдер деп. Так, піл тұр ғой мына жерде. Так, сөйлеп жатыр піл. Келдік ал. Станцияға келдік, ешқандай чекпоинт жоқ па? Е, анау кетіп баратыр анау. Қай кетіп баратсың? Так, мына жақпен былай былай. Мә, анау бітпейтін сияқты ғой, а. Бітпейтін сияқты ғой анау. Так, жоғарыға мінейік. Мына жаққа секіреміз. Хоп, кеттік ал. Алға қарай жүгіреді Нони. Керемет скилл тесттен. Хопа. Жоқ, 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 далаға секіріп кетпеші күйдіріп. Хопа. Молодец. Хоп. Ойбай. Немене управление мынау? To get to the new one, you first have to make a jump and get off the ground. Кеттік мына жаққа. What the future holds. Ана ішімен барамыз ба? Или, на не темірмен барамыз ба? Так, рисковать етпей, мына жақпен бара салайыншы. Мүмкін үстімен жүру керек. А, жоқ. Ой, мына жақпен бара беруге болады екен ғой. Так, мына жақпен бара беруге болады. Аха, секіреміз. Хопа. Ойбай, құлап кетпеші. Айналайын. Құлап кетпеші. Так, мына жаққа кетуіміз керек қой бізді. Мына жақта ештеңе жоқ қой. Иә, ол жақта ештеңе жоқ. Мына жаққа түсеміз. Так, былай барамыз. Хопа. Аспанға қарай жол 1000 километр. Жүгір, жүгір, жүгір. Жүгір, жүгір, жүгір. Так, тоқта, тоқта. Хоп! Ема, базы жоқ. Хоп! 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 Так, тоқта, тоқта, асықпа, Нони, асықпа. Мына жерде бас балтақ бар. Осымен төбеге мінсек ештеңе болмайды. Былай, былай, былай кету керек қой. Хоба. Тоқта, тоқта. Типа стрелка мына жаққа көрсетіп тұр. Осы жер ма, мынау ма? Қорқып кеттім ғой. Неге тез жүріп жатсың, но не бұндай жерлерде? Рисковать етпесе. Так. Мына жақпен бара берейін ба?
Жерге қараңдар. Міне ғой, міне ғой. Мына жақта жол бар деген үміттемін енді. Мә, по-любому бочкадан өтем ба не? Ар жаққа секіріп кетсем ше. Ай-ай-ай. Давай, уф, жеттім, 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 жеттім. Так. Так. Ема. Жүгіреміз мына жерден жылдам. Секретші нақтан. Уф. Так, красава, красава. Так, шейма, шейма. Біздің баратын жер, так, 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 мына жақта. Да? Мен мына жақта. Не ха мінеміз? Және де мынаның үстіне мінеміз. Уу! Қорқып кеттім, құлап кеттім әлі. Так. Сосын, сосын. Біз мына темірге баруымыз керек. Мына темірмен, әрі қарата темірлермен мініп кете береміз. Ой, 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 ой. Ойбай. Адамды қорқытпашы, бауырым. Some say that soon no one will need oil, but it is unlikely to happen sooner than in 20 to 30 years. And meanwhile, oil is still a resource that people kill for. Өте напряженный ойын, достар, мынау деген кәдімгідей. Қорқып отырасың. Мәссаған. Мәссаған, не деген биіктікке шықтық. Төбеде үй бар екен ана жерде. Жаңа ғана дворда жүреттік қой біз астында. Так. Қарапайым жерден құлап кетпейік әйтеуір. Мына жер немене? Ема. Оң жақпен. Мына жаққа секірсек те болады. Ема. Ема. Ема, не болып кетті мынау өмір. Так, мына жаққа. Сосын біз мына жаққа қарап аламыз да. Уф. Молодец. Шейма, шейма, шейма. Шейма, мына жерден шығып кетпеш. О, мінді, красава. Красава. Давай, давай. Уф, мінсей. О. Ема, неха секрем ба? We learn from our mistakes. Келесі видеода көріскенше, достар, сау болыңдар.